Sari kaham. Jotono no, jotono no Jisu Khristo ni mung bai ani kha kaham tei chibai yapharo. Phaidi hinkhe ang o pandano chengna swkang ang tinini panda bwtangno saklai rwnai. Puilano praise and worship twi duljaknai Swmai Debbarma bai. Aboni yagulo ice breaking session bai Khakchang Debbarma. Special number o tongo Bukhuk Pritibani Debbarma. Tei amoni yagulo sermon tubujaknai Mister Jacob Debbarma, Bosong Thansa Baptist Church ni, tei paithago closing prayer haino hai, oh, sorry, closing hymn tongnai Da Khakchang bai, tei amoni yagulo closing prayer speaker bai o pandano mosogwi rwnai. Phaidi hinkhe puilano panda chengna swkang ang elembak porinai, amo hinkhe Phwrwngmung chapter 3, verse hinkhe 5 tei 6. Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlaidi, tei nini sak sak simao bwkha ta beradi. Bebagono nwng bono bwskango tondi, hakhe bo nini lamarokno kepleng khlainai. Haino hai porinai. Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlaidi tei nini sak sak simao bwkha ta beradi. Bebagono nwng bono bwskango tondi, hakhe bo nini lamarokno kepleng khlainai. O elembak kwthar porima bisingtwi Kaitor jotono no kwtal khe hamari khaithung. Amen. Ang surinani bagwi o jorano Da Olino koijao. Ang video on khailiya, video off khai suri sinai. Hingke joto ni ang o jorano Kaitorno hambai di yapharano. Chuknohani kwthang Kaitor, nini mungno lobo tei hambai yapharo. Nwng chwngno nini khairokma bai, nini hamari bai, nini chubamung bai khe Apha, bebak jorao no Kaitor nwng twidulwi chabwi tongkha Apha. O Subrai, nono lobo tei hambai yapharo, nwng chwngno tabukbo kwthang khe tonwi, nono surinani, nono lobnani, nono sep kaham rwi tongma bagwi Apha. Chini nangma bebak rokno nwng yapharkha Kaitor. Aboni bagwi nono hambai, o Subrai. Tini o hai khe Apha, sapung sal kolokmani yagulo, o sarik sanja jorao, o Subraiyung, nwng haino hai chwngno sep kaham rwi phikha. O Zoom apps ni bisingtwi khe chwng pholani manna, chwng hati brum brum khlai tongmani, haino hai tini salo Apha, chwng jora kaham manphikha, aboni bagwi nono lobo tei hambai yapharo. Nwng no sep rwo Kaitor, nwng no jora kaham chwngno yapharo. Subrai nini thani barogo, tini no o pandano Kaitor. Nwng nini khairokma hamari bai supungdi, nini phola kwtharni chubamung bai supungdi. Tini ni o pandao chongjak jotono Kaitor nini thani barogo, pandano twidulwi chapnai, pandano Kaitor elembak porinai, nono lobwi rwchapnai, nini kok tubunai jotono Apha nini thani barogo, nwng jotono nini phola kwtharni hamari bai supungdi. Tei Apha chwng joto manjaknai no o Kaitor, nini phola kwtharni chubamung bai o Subrai chini nangma rokno nwng rwjadi Kaitor. Chwng o pandao manjakmani bisingtwi Kaitor, chini pholani chamung chwng nangma jora twi khe manani bagwi nini hamari nango. Bugra nono barogo bebakno, tei Kaitor mungsa kebengmung kwrwi twi khe nwng kati ridi hwnwi surima nini thani barogwi Bugra Jisuni mungwi yaphang thani suri sano. Amen. Hambai, darano bo opening prayer ni bagwi suri kwlang thangmani bagwi. Phaidi hinkhe tabuk ang opening hymn ni bagwi takhuk Swmaino jora rwjago. Swmai kwrwi no maybe. Bo kwrwi na phaidi, chwng o rwchapmung bai chwng Kaitorno loblainai. O Kaitor, ani kha belai kwmao. O Kaitor, ani kha belai kwmao, uansuknai khe nini yakni samungno. Nokhao athukri tai khnao phirang, nini phan le swngcharo nukjago. Ani khano no lobwi rwchabo, khairoknai nwng bwswk kotor. Ani khano no lobwi rwchabo, khairoknai nwng bwswk kotor. Bolong lama tei ang berai himphru, tokphung ma kwtwi ma khorang khnao. Hataio kasai busungni naikhlai khe, nobar kwchang haphar naithok nugo. Ani khano no lobwi rwchabo, khairoknai nwng bwswk kotor. Ani khano no lobwi rwchabo, khairoknai nwng bwswk kotor. Kaitor Sajla no swngcharo rohorkha, a kokno le ang bujiwi maya. Krus sakao ani sumpoja horkha, sakno rwkha ano mwthangna bagwi. Ani khano no lobwi rwchabo, khairoknai nwng bwswk kotor. Ani khano no lobwi rwchabo, khairoknai nwng bwswk kotor. Tongthokma bem khorang bai Jisu phaiphru, khakchangwi tongnai chukha sakao. Boni yakung romwi ang le khlumna, pirano Kaitorni hamjakmano. Ani khano no lobwi rwchabo. Khairoknai nwng bwswk kotor. Ani khano no lobwi rwchabo. Khairoknai nwng bwswk kotor. Phaidi hai khe chwng tei tangsa chwng rwchap lainai. Omo wngkha Jisuno chwng teibo naio. O rwchapmung bai chwng Kaitorno lob lainai. Jisuno chwng teibo naio, nono teibo chwng phrwngnani, pholano kuplung khlai rwdi, Jisu mungno ano phrwngdi. Taibo ano naio, taibo ano naio, bo naio bwkha bisingo, hamjakma bai nwng koboldi. Nini khao muchungmano, Bugra chwngno saklai sidi, ani Bugra nwng wngjadi, bwkhao nwng tongphai sidi. Taibo ano naio, taibo ano naio, bo naio bwkha bisingo, hamjakma bai nwng koboldi. Nini kokbo kwtwi wngthwng, nini joto kaham koro, nin kok bai se chwng khakchango, langma rokbo tongthok mano. Taibo ano naio, taibo ano naio, bo naio bwkha bisingo, hamjakma bai nwng koboldi. Hambai, haino hai ang o jorano chini twiphangjwkno yapharo. Hambai. Hambai, darano bo, sorry. Hambai, dara, nwng tini o haino hai opening hymn chwng sawi kwlangmani bagwi, tabuk haino hai nono jorano yaphar phiro ice breaking session ni bagwi. Hambai jorani bagwi. Tai jotono no haino hai lamsogo. Tini chini ice breaking quiz competition session 4. Tai jotono porikha na hwnwi ang uansugo, tei porinai jotono tukjakha na hwnwi bo ang uansugo, tamo hwnmale kwbangma jagani bumung tongo, tai aro chwng nugo Paul kwbangma jaga thangwi nai Kaitorni kokno pirmani, Apollo song bai malaimani, tei bini kwbangma kiching song bai bo samung khlaimani, tei haino hai kiphilwi nai Jerusalemo phainai romjakmani rok chwng nugo. Kwbangma chapters, abo five chapters o no kwbangma year ni story swijak. Haikhe bumung rok bebak muitu khlai tongnani, muitu khlainani kisa tough no, kothin no hwnwi mano. Hai phano ang question kwlaino set khaikha tinini bagwi, tai ang uansugo norok jotono mannai hwnwi. Haikhe ang norok jotono no code puila share khlai rwnai. Code, a code ni bisingtwi norok menti.com o habwi nai tinini chini quiz competition o norok participate khlai mannai. Ang puila no screen share khlai rwgrana, screen share khlai kha hwnkhe no norok nuk sinai. Ang text khlai rwano jotono. Tinini code wngkha 8981, 8981 7020. 8981 7020, mentimeter.com ni bisingtwi norok habwi mannai, norok norokni Zoom meeting no minimize khlai habdi. Ang saphirano code wngkha 8981 7020. Ang uansugo tini kwbangma jaga panda tongna hwnwi, abagwi chini baksa participants tini phai manliya na, je quiz competition o part nanai rok baksa tini absent phano wngna tongo. Haiphano kok kwrwi chwng je man, je tongnai rok chwng part na lainai, tai chwng kwbangma swrwng laikha. O swrwngmungni bisingtwi Kaitor chwngno chubanai. Phaidi hai khe chwng chengwi thanglaisinai. Ang puila nailaino sab sabo hapkha. Khoroktham, total six number participants tini. Chwng naisingnai kebo hapnai tongkho khe norok naisingwi mano, norok habwi mano. Bathagradi. Ang teisa share khlai phirano. Hakhe six participants tini tei kwrwi khana hwnwi ang uansugo. Je tongnairokno chwng tini kaham khe participate khlai lainai. Tai ang questions kwlai kheno set khaikha. Ang uansugo norok mannai tei kwbang score no khlainai hinwi. Phaidi hai khe chwng chenglaisinai, ang enter sinano, enter sinainai norokni mobile ni screen o question phainai, norok poridi, pori kha hwnkhe norok answer rwdi. Je dakti answer rwnai bono points kwbang mannai. Ang enter sinsinai. One, two, three. Puila question belai no kwlai. Tent maker whom Paul met in Corinth. Corinth-o je tent maker bai malaimani sabo, a borok sabo? Aquila, Apollos, Sosthenes. Correct answer wngkha Aquila. Phaidi chwng hai khe nailainai. Aquila, correct answer. Leader bo chwng nailaino. Fastest chini takhuk Olin, bono session 3 ni overall bono lead khai tongo. Tei session 4 ni first question obo bono fastest, tei bono jotono se marks kwbang manjak. Belai no kaham. Phaidi chwng nailaino tabuk question number 2. Question number 2 norok tiyar tongdi. Question number 2. Hain hai mobo kwlaino. A silversmith in Ephesus who had large business making silver shrines of goddess Artemis. Khoroksa silversmith Ephesus o borok silver ni abo swnamo, manwi swnamo. Sabo wngkha correct, sabo abo correct answer wngkha Demetrius. Jotono correct no answer rwkha. Chwng oro nugo bo borok thumwinai Paul ni against o bo borok rokno chapmani. Chwng abo chwng porikhe nugo chapter 19 tei, 19 ni 24 o. Chwng nailainai leader board. Fastest chini bukhuk Aji, tai second o wngkha chini bukhuk Eli, third chini bukhuk Aipir, fourth chini takhuk Olin, tei fifth o tongo chini takhuk Kwthar. Seron khe scores khulukya kho. Next question, nwng scores khulugwi mano hinwi ang uansugo. Phaidi hai khe next question o chwng thanglainai. Question number 3, ang enter sinkha. Omo bo kwlaino. Fell asleep while Paul was preaching long preaching and dropped three stories to his death. Paul preaching khlai tongphuru bo kuchuk sakani kwlainai thwikha, hai phano Paul haino hai bono mwthangkha, bo thangphikha. Correct answer wngkha Eutychus tei Gaius bai Trophimus hwnkhe chaya. Phaidi hai khe chwng nailainai leader board o sabni chakha. Fastest chini bukhuk Aji, tei second o tongo chini bukhuk Eli, third o chini bukhuk Aipir. Belai no kaham, Sharon bo account khulukka, 914 points mankha. Chwng phaidi fourth question o thanglainai. Fourth question bo kwlaino. A prophet who took Paul's girdle and foretold that the Jews would bind the man that owned the girdle. Paul no samani bo Jerusalem o khajaknai romjaknai hinwi nai. A borok sabo, a sabo borok phai saphai. Abagas, Alexander, Aristarchus. Correct answer wngkha Abagas. Phaidi chwng score nailainai, leader board nailainai, sabni chakha. Khoroknwi ni chao chini takhuk Olin bai chini bukhuk Eli. Hakhe fastest wngkha chini bukhuk Eli tei bono lead khlai tongo. Second no chini bukhuk Aji, third to chini takhuk Olin. Phaidi hakhe last question tini ni bagwi, last question o je kwbang mannai bono first wngnai, chwng nailaino phaidi. Last question ang enter sinsinai. How many Jews said they would not eat or drink until they had killed Paul? Chwng chapter 23, 12 ni 13 o nugo, aro kwbangma Jews rok samani ang Paul no bwtharya sak, chwng mai chaya tei nwngya hinwi nai. Correct answer wngkha 40. Kwlaino jotono porikha hinwi ang uansugo. Phaidi hai khe chwng nailainai leader board sabo tini first wngkha. O question ni fastest wngkha chini takhuk Olin, hai phano tini ni chini winner wngkha bukhuk Eli. Belai no hambai, norok kaham khe participate khlaiman bagwi. Tini ni session no ang belai no kwlai kheno tonkha, basic no swngkha. Tamhwnmale kwbangma chwng deep thangkha hwnkhe belai no tuknai hinwi nai. Tai chini last session tongkha session 5. Abo no overall decide khlainai sabo chini quiz competition ni winner wngnai hinwi. Tei ang uansugo chwng kwbangma o Acts no poriwi nai chwng Paul ni missionary journey, first missionary journey, second missionary journey, tei third missionary journey rogo, rokno porinai norok kwbangma swrwngmung mankha na hinwi. Tei Kaitorni Phola Kwthar bai norok kwbangma phwrwngmung kwtal rok manwi nai norok uansuk gana hinwi ang uansugo. Aboni bagwi ang koinai norokno bwskango bo je last part tongmani no kaham khe porinani bagwi tei bwskangni chini quiz competition o kaham khe part nanani bagwi. Haino hai Elino congratulations hinwi nai chwng, o jorano ang haino hai tinini twiphangjwkno yapharo. Hambai. Hambai, dara no bo naithok khe haino hai o session no twi dului kwlangmani bagwi. Tei congratulation Elino bo tinini o round o bo paikha. Congrats, haino hai. Ang khe to tei koso porijakya, just random rwmani se. Norok bo nakar sidi, Kaitor bo nakar thung. Phainai salrogo haino hai tei chwng teibo kaham khe participate khailaiano. Phaidi hinkhe leryawi tabuk ang tinini elembak porinai Mister Hamilton no jora rwjago. Belai kheno hambai bukhuk Serano, nwng jora rwmani bagwi tei Kaitorno bo hambai ma yapharo. Ang khuk tangnai Exodus chapter 32, verse hwnkhe 1 ni simi 6. Lamrwma chapter 32, verse 1 ni simi 6. Kok bokhorogo swijak tongo, rangchakni musuk bwsa. Lukurok Musino hathaini ongkhorwi phainani dwkmani nukkhe, bororok Aronni thani kuthum laikha tei bono hai hwnwi sa laikha, "Phaidi, chini bwskango himna bagwi chini banta mwtai tagwi rwdi. Chwngno ha Ijipni tikhlai tubunaisa Musini tamo wngkha chwng saui manya." Tei Aron borokno hai hwnwi sakha, "Norokni hiksongni bwsarokni tei bwsajwkrokni khunju-o kanmani rangchakni manwirokno sogwi ani thani tubu di." Hakhe bebak lukurok borokni khunjuni manwirokno sogwi aborokno Aronni thani tubu lai kha. Hakhe bo borokni yakni rangchakrokno na kha. A rangchakno horo sogwi dulsa khe snam kha tei takjaknai manwirok bai khe rangchakni musuk chwla masa tak kha. Aphuru khe borok hai hwnwi sa kha, "Omorokno norokni mwtairok. O Israil, omono norokno ha Ijipni tikhlai tubunai." Aron abono nuk kheno aboni bwskango haya kaisa snam kha. Hakhe hai hwnwi sa lai kha, "Khwna Subraiyungni bagwi chamung panda kaisa wngnai." Teini phung aidrobo borok sogwi yaphar lai kha tei kwthamungni yapharmungrok, kwthammungni yapharmungrok tubu lai kha tei lukurok khe chanani achuk lai kha tei nwng lai kha tei mwsana bacha lai kha. O Elembak Kwthar porima bisingtwi Kaitor chwng jotono pal baksa hamri khlai thung. Amen. O jorano hainai twiphangno yaphar rwjago. Hambai Hamilton no, bo Kaitorni kokthaino srai srai khe poriwi kwlangmani bagwi. Kaitor nono teibo bwskango hamari khaithwng. Tabuk chini elemi no jora rwna swkang tinini special number no, special number ni bagwi jora rwnai bukhuk Pritibani. Basino ang koyo nini jora no nana bagwi. Puilano chini kwthang kubui Kaitorno belai kheno hambai ma rwo. Omo hai khe chwngno kuthum laiwi bini kokthairokno khnanani jora kaham rwi tongmani bagwi. Tei o platform no twi tongnairok, twi duli tongnairok jotono no ani kha kaham yapharo. Exactly special song le wngya. Mane hymn song ni behind story tamo tong abono sawi ang je hymn no rwchapnai aboni pisone a writer ni ba a hymn ni uklogo bobo hai tong abono sanai ang. Ang rwchapnani hwnmankhe tamkha. Kokborok hwnkhe khakchang rwmani Jisu ani, English bai khe Blessed Assurance, Jesus is Mine. Abono twi nang kisa sanai, o rwchapmungno swinai Fanny Jane Crosby, Bono twi nang kisisa sanai. Bo khoroksa American ni famous writer, gospel song tei bo hymn bo swio. Bini aswk kheno kwbangma swijak tongo, o jaga mention khlai rijak, 8000 bo omo hai khe swikha. Tei secular song rok bo, bo aswkno swi hwnwi oro sajago. Bo achaimani hinkhe 1820 o Putnam County, New York o achaio. Tabuk chwng bini life history no se ang norokno sai khna rwnai. Bini belai kheno khairok susuk life history tongo. Bo jephru achaio, achaiwi 6 weeks, mane 42 days rokni ulo hwnkhe no bo mokol nukya wngwi thangmani gotna rok bo ang norokno sai khna rwnai. 6 weeks no bo achaiwi o swngcharo phaimani bini mokol kaham khe bo bini banchimani din 42 days no. Aboni ulo hwnkhe no bo totally blind wngwi thangkha. Abo bahai khe wngkha hwnkhe kwlwi phuru, absa kwlwi phuru bini mokol hamya wngkhana. Mokol hamyani bagwi buma tei bwchwi hamrinani chaitoklai tongphuru khoroksa untrained doctor bai se borok malai sio. O doctor o absa kwlwino horwa bwchwlwino hulwi kutung khe se mokolo thesi phu. Hingke aboni pore khe hamnai karile bini mokol teibo se hamya wngwi nukya se wngsugwi thangkha. Aboni ulo bini buma tei bwchwi aswk bai achugwi tongliya, bono hamrinani bagwi teibo chaitoklaikha. Borok tei kubuni doctor rokno aro twlangkha, phunukha, phunukkhai. Phunukmani ulo bo aro doctor rok bo haino hai sapiro bini mo permanent blind wngwi thangkha tei hamliya. Hingkhe borok haino hai tei kubuni doctor aro thangjaokha. Thangmani ulo omo hai khe borok joto baino tei hamliya. Bo totally no blind wngkha, permanent blind wngwi thangkha, bono tei hamri maliya hinwi sajakha. Aphuru kheno buma bai bwchwi, mane, asai tongmani bono mokol phunugwi manphirano hinwi a asamarokno yakarwi borok tei phunukliya tonwi rwkha omo hai kheno nogo. Hai hinphano buma tei bwchwi bo bono twiwi kisa phano bwkha thwijakya. Bono bo omo hai kheno twrwk twrwk phwrwngwi twi phaio. Normal bororok jebabe banchio, je huk twi banchio, omo hai khe banchinani no phwrwngwi twi phaio buma tei bwchwi bono. Haini bagwi Crosby bo salsa phano bwkharok thwijakya. Omo hai kheno bo torte torte bo sak sakno omo hairok khe se uansugo. Ani bisingo rangchak tongo, ani bisingo simung tongo, omo hairok feel khaio bo sak sakno. Bo kisa phano bwkha baijakya. Omo hai khe tongte tongte, torte torte salsa hwnkhe khe bo jephuru bini umor 9 bosor wngo, aphuru hwnkhe bo kaisa poem swikha. Bini a poem bo omo hai feelings phaikha je ang mokol kana phano Kaitorni hamari ani thani aswk kheno tongo, ang khakchangwi tongo. A feelings no bo sak sak feel khaiwi bo o koktangno swimani. Bini o koktang bo belai kheno khwnathok khe swijak. Oh, what happy am I, although I cannot see, how many blessings I enjoy that other people don't. Omo hai kheno bini poem o joto bini kha nangmani, bo kha kochomjakmani, uansukma bai mang bini kha kochomjakma rok, tongthokmani rokno bo feel khaiwi swio. Yang le bo 42 days ni ulo khaino bini mokol totally blind thangmani pore Kaitorni aswk naithok naithok swnamjak mungsano phano se bo nukliya. Bo just tongo, omo hai, omo hai hinwi simi se feel khaiwi tongthogwi kha kochomwi tongwi tongo. Aboni ulo hwnkhe, jokhon bini umor 15 wngkha, aphuru khe bo New York ni kaisa blind school o borti wngkha, aro porikha, aro tongwino bo graduation khaikha. Hwnkhe a jagao Poribai graduation ni pore bo a institution no bo tongwi prai 11 bosor rok aro faculty wngwi tongkha. Hwnkhe a jorao no a school o no phwrwng phainai khoroksa musician Alexander Van Alstyne hinwi bo bai malaikha, bo bo blind no. Bo bai bo malaikha, borok kaisa tei kaisa no bujilaikha, kok salaikha, friend wnglaikha. Aboni pore hwnkha khe borok khoroknwi 1858 5th March o hwnkha khe kaijaklaikha. Kaijaklaimani ulo borok khoroknwi kana hwnphano borok kisa phano bwkha thwijakya. Borokni tongmungo, borokni kok samungo bwkha thwijakmung kunu phano se phaiya. Borok teibo se omo hai khe salaio, chwng khoroknwi miliwi new world se create khainai, chwng kunu din phano uklogo tongya, omo hai rok khe se borok uansuklai teibo kha thangsa lai samung rok khlai lai tonglaio, borok happily borok life spend khlai tonglaio. Aboni ulo borokni cherai khoroksa wngkha. Borokni cherai khoroksa wngmani pore a cherai bo unluckily banchiliya thwi thangphika. Aphuru hwnkha khe a Crosby bo a cherai wngmani pore buma bahai khe wng, buma bahai bwsano hamjak, a feelings no bo onubhob khaikha. Karon bo to bwsano nubo nukya. Chwng sadharon borok rok bwsano nugo, bini sak phurmani nugo, bini naithokmani nugo, bini mirikmani nugo, bini mwnwimani nugo. Abo bai hwnkhe chwng bumarok teibo maya nango. Hai hwnphano bo hwnkhe bo kunu phano se nukya bwsano. Bo ma tango, just feel khaio, ani bwsa omo hai aswk bai se bo buma bwsa bwswk khe hamjaklai tongo, aborokno bo feel khlaikha. Hwnkhe aboni ulo hwnkhe salsa bo bini khoroksa friend ni nogo thangmani, bini a friend hwnkha khe piano tamnai. Bo piano tamo, hwnkhe bo a jorano thangwi soikha bini a friend ni nogo. Bo piano tam tongphuru, bini a piano tamnai friend bono swngkha, "Oro tamo kok rwkhai chano, bahai khe kok rwui rwchap khe chano?" hinwi. Hwnkhe aphuru khe bo phat khe susi suri gra kha bo yasku sungwi. Mane bo bahai gan rwchapmung hwnkhe chano hinwi. Hwnkhe a suri baimani ulo hwnkhe no bini khuktwi o kok ongkhorkha, "Blessed assurance, Jesus is mine." Aphuru khe no bini a friend piano tamnai bo khata kolom naharwi swikha, karon bo to swi maya. Bo bono sakha, bo swikha. Omo hai khe no o gan a jagao popular wngwi thangkha. Omo hai khe no kotor kotor crusade rogo Sankey songrok borokno twi rwchabo. O rwchapmungno rwchap rwo. Obo bini bwkha kosom sugwi bini life no bo mokol nukya hwnphano kun jaga phano compromise khaiyaui bwkha kwchang sugwi bini bwkhani ongkhormani o rwchapmungno chwng tabukbo church o aro uro rwchaplai tonglaio. Chwngbo hamari mano o rwchapmung bai. Bo khai to hamari mankhano mankha. Omo hai khe joto church o tongnairok obono rwchabwi chwngbo hamari manwi tongo. Hwnkhe ang obono no tabuk kaisa chorus no rwchapmano, aswk rwchapglak paisukrwi. Rwchapsinai. Khakchang rwmani Jisu ani, sabalya tachangmungno bini. Bugrani borok bole tini, mwthangnai bugra bole chini. Ani kothoma, ani samung, rwchapmano Jisuni mung. Bebak rwbai di nwng Kaitorno. Chukhani tongthok le nwng manani. Chukhani borok le rwnai nono. Kaitor hamjakma hani kokno. Nwng aswkno rwchapnai, bini o joto rwchapmungo bo nugwi sawi rwchapmani kaisa phano kwrwi, bo feel khai rwchapmani mangse. Aswkno haino hai ang chini twiphangno jorano yapharwi rwo. Belaino hambai, bachwino, khwnajotok khe bo o hymn no rwchabwi kwlangmani bagwi. Blessed Assurance, Fanny bai swijak. Tei hambai bachwino bo chwngno hymn no, like, amoni story, like, the behind story no chwngno sawi khwnarwmani bagwi. Ang belaino hamjakha, om hai kheno bwskangni salrogo bo chwng nono om hai khe mana hinwi kha khlaio. Personally, ang, like, John Newton no karwi, Fanny bo ani khoroksa favorite. Like, omo hai hymn ni behind story rok chwngno most of the time chwngno influence khlaio. Amoni bagwi chwng jora mankhe chwng omo hai stories rok poriwi nailaiano. Phaidi hinkhe, bisi jora naglak. Tabuk ang tinini elemi no o jorano yapharjago, Mister Jacob Debbarma. Belai no hambai. Kisa swngnani muchungo ani khorang norok khwnai de man? I khwnao dara. Kaham khe khwnana bwle, kunu background rok omo hai khe khorang rok kwrwi na bwla? Kaham khe khwnao. Oh. Hinkhe belai khe hambai, main khe Kaitorno belai khe hambai ma rwo, tamni bai hinkhe omo hai je mulloban, precious jora manmani bagwi. Tai norok jotono hambai, tai teibo hambai chini Da Mark no omo hai khe bo ano jora rimani bagwi. Thangnai bo actually bo ano sahorkha, hinkhe aphuru jora manliya, aphuru class, modular class tongmani bagwi, hinkhe tabuk kwrwi chini horo modular class. Aboni bagwi omo hai khe jora mankha, hinkhe belai khe tongthokkha je norok bai manjagwi manmani bagwi. Tai tini ang belai belai khe tongthokmani teibo hinkhe tini norokni je activities rok nugwi, je quiz rok nugwi, hinkhe story rok, belai khe omo hai khe je chwngno sai khwna rwkha chini bachwi je story je Fanny Crosby ni, belai khe uanamasingcha omo hai je life story borok je hymn swinai rokni. Belai khe tamsana borokni je chini twiphang sama hai borokni story rok porikha hwnkhe belai khe tamsana encourage mano bwkhao, omo hai khe bachao. Tamni bagwi hwnkhe borokni hymn rok ahaino swijak manya, abo just compose hinwi manya, just swijak manya, just banokjak manya, phiyaba bongni experience, je personal life experience wngwi borok swimani, aboni bagwi belai khe spiritual abo hai je hymn rok. Hwnkhe Fanny Crosby bo 8000, kwbang borokno believe khlaio je bo more than 8000, 8000 se rwchapmung swnamkha hinwi, belai khe profound uanamasingcha. Hwnkhe phari, omo hai khe je chwng thanglaino, hwnkhe norok ano kisa sahordi tongmungno, kwchar majra bo khorang rok paiya wngkha, hwnkhe aboni bagwi norok kisa ano inform khlaidi je tongmungno khorang rok atkiwi thangkha khaite. Hwnkhe, yes, obo to mandatory, sinimung to mari sinai. Ani bumung khai no already sai mankha je Jacob Debbarma hinwi, ani kami hwnkhe Borgathal, Borgathal je Sunai Boiragi hinwi, hwnkhe ani church ni Bo hwnkhe Bosong Thansa Baptist Church. Agio chwng Boiragi Baptist Church hinwi tongmani hwnkhe chwng abono swlai khibika Bosong Thansa Baptist Church ni omo hai khe chwng swlai khibika. Hwnkhe ang tabuk tongmani hwnkhe ang tabuk MTh, Master of Theology, je omo hai khe TSM khlai tongo. Gabon ani first year ang tabuk pursing khlai tongo. Hwnkhe Kaitorni hamari bai amswk jora sokphai mankha, aboni bagwi belai khe hambai. Hwnkhe phari hwnkhe chwng tini aswk kok tamsanai salaiyawi phari chwng chini main je thanglainai tini je norok bai share khlainai, mane ang kisa host khlainai, co-host phano host khlainai no kisa koinani muchungo ang screen share da khlai mano. Ani disable wngjak, disable wngjak, screen share khainani ang kisa koinani muchungo. Ang kisa PPT. Bono co-host khlai sidi. Khlai rwkha, share khlai sidi. Belai khe hambai. Ang PPT share khlaina muchungmani bagwi se ang omo hai khe norok thani. Hwnkhe kha khlaio nukjak khna hinwi. Hwnkhe pari hwnkhe chwng je chini twiphang je porimani ang o twiphang porimani no chwng tini share khlainai hwnkhe surima bai khe omo hai khe chwng chenglaiyano. Hwnkhe pari hwnkhe chwng omono chengnani swkang chwng surilaiya hwi omo hai khe chwng tini chini Kaitorni kokthai je salai thani chwng thanglaiyano. Pari hwnkhe chwng surinai. Subrai Kaitor nono chwng belai khe hambai ma rwo, tamni bai hwnkhe nwng chwngno omo hai mulloban je jora kaham rimani bagwi Kaitor nini hamjakma nini chubama bai khe chwng tini omo hai khe digital hai khe ba Zoom meeting ni bisingtwi khe chwng omo hai khe je kuthum lai man lai kha Kaitor Apha. Hambai tini o jaga tongnai rokni members je omo hai khe borokni life langmano no kaham tonma bagwi tei borokno omo hai khe rigwi akhoi je jora rimani bagwi nono paiphlai hambai. Teibo hambai ano jora rimani bagwi nini kokthaino share khlainani bagwi Kaitor. Nini hamjakma, nini chubama bai khe ang tini omswk jora je tongwi tongmani bagwi nono hambai tei nwng ano chubajadi, nini Phola Kwthar bagwi chubajadi. Bebakno nini muchung twini wngthung, nini muchung twi kheno omo hai khe ang share khlaimani bagwi chubajadi. Kaham Jisu nwng bai surima rok sanjao. Amen. Pari khe chwng tini nalainai chini twiphang bo already porikha je tini text je ang norok bai share khlaina hinwi je ang uansukmani norok screen o nugwi mano tabuk rok, norok kaham khe nukya hwnkhe norok zoom khlai mano, norok just tamsinai je norokni screen o norok zoom khlai mano tongo kaham khe nukya. Pari khe o jaga chwng nalaiyano je o jaga saka o kok bokhorok swijak tongo je rangchakni musuk bwsa. Rangchakni musuk bwsa hinwi omo heading je Bible ni. O jaga o je lam rimani je Exodus 32, 1 by 6, actually 1 to 6 hinwi omo hai khe uansugwi tongmani hai phano jora man glak hinwi je omo hai khe ang 1 by 6 no na choose khlai khe kisa tamsanai omono kisa important je topic no salaiyano 1 by 6 no. Ga hai phano 1 to 6 ang teisa pori phinai o jaga o jotoni bagwi ang khuk tangnai. O jaga naidi verse 1 o, lukurok Musino hataini ongkhorwi phainani dukmani nukhe. Lukurok Musino hataini phaimani dukmani nukhe chwng omoni je bwskangni 24 ni 18 rogo pori khe nugwi mano je Musi a jaga o Kaitor bai bo kok salai tonglaimani, 40 din, 40 rat, 40 days, 40 days, 40 night, omo hai khe je bo Kaitor bai malai kok salai tonglaimani, aphuru bono Kaitor bono law rok rimani omo hai khe nukjago. Hingkhe aboni bagwi tini je a jaga bo Kaitor bai je Sinai hathaio kok sawi tongmani bagwi borok rok je o tola tongnai rok je borok rok, Israelite rok, borok Musino belai khe lerjak hai sao, belai khe lerjak kha. Borok Aronni thani kuthum laikha tei bono hai hwnwi salaikha. Borok ato Aronni thani omo hai khe lerjagwi borok Aronni thani phaiwi akhoi kuthum laiwi, borok tamo hinwi naidi salai kha hwnkhe, "Phaidi, chini bwskango himna bagwi, chini bwskango himna bagwi, chwngno lead khlaina bagwi, chini bwskango himna bagwi chini banta mwtai tagwi rwdi." Borok, mane, omo hai naina hwnkhe borokno lead khlaina bagwi se mwtai se tagwi rwkha. A mwtai sana thangkhe kok bo maya, himwi bo maya, mokol bo nukya. A mwtai se tamo sana borokno lead khlainani bagwi omo hai khe borok aslai, Aronni thani le tagwi rwdi hinwi omo hai khe koi phaikha. Chwngno ha Ijipni tikhlai tubunaisa Musini tamo wngkha chwng sawi manya. Borok Musino asaliya, borok Mosesno asaliya. Moses abo hai. Guys, verse 2 naidi. Tei Aron borokno hai hinwi sakha. Aron borokno hai hinwi sakha, "Norokni hiksongni bwsarokni tei sajwkrokni khunjuo kanmani rangchakni manwirokno sogwi ani thani tubudi," sakha. Ga actually o rangchak richak rok wngkha jephru bo borok Egypt hani raja Pharaoh bai je rohorjakmani omorok jotono je tamni bagwi khe raja Pharaoh aphuru rohormani khe, norok dakti thangdi, o manwirokno twlangwi aphuru norok oro dos dodi, kusi kutuldi, dakti se thangdi hinwi omo hai khe je Pharaoh a rangchak je tong, a manwirokno borokno rohormani. Hwnkhe number, verse 3, hwnkhe hakhe tabuk lukurok borokni khunjuni manwirokno sokogwi, borokni je khunju kantungno sokogwi, aborokno Aron thani tubulaikha. 4, hakhe bo borokni yakni rangchakrokno nakha. A rangchakno horo sogwi dulsa khe snamkha tei takjak manwirok bai khe rangchakni musuk chwla masa takha. Dega bwsa, yes, rangchakni musuk bwsa omo hai khe chwla. Dega bwsa omo hai khe masa borok takha. Aphuru khe borok hai hinwi sakha, borok tamo sakha, "Omorokno norokni mwtairok, omorokno norokni mwtairok, o Israel, o Israel, omono norokno ha Ijipni tikhlai tubunai. O Israel, omono norokni mwtai, o ha, mane tamo sana je, a mwtai je Ijip hani norokno tikhlai tubunai." Omo hai khe borok salai. Hwnkhe 5 o naidi. Aron abono nuk khe no aboni bwskango haya kaisa snam kha. Hakhe hai hwnwi sa khlai kha, "Kwna Subraiyungni bagwi chamung panda kaisa wngnai." 6, teini phung aidrobo borok sogwi yapharlai kha, tei kwtham mungni yapharmungrok tubulai kha, tei lukurok khe chanani achuk lai kha, tei nung lai kha, tei mwsana bachalai kha. Nung lai kha, cha lai kha borok. A jaga o borok mwtai ri lai kha, mwtai ri laimani yagulo borok sacrifice rok khlai lai kha, kwbangma barok lai kha, barok mani yagulo borok chamung panda khlai kha, chamung panda khlai mani bisingo borok nung lai kha, phek lai kha, hwnkhe tei mwsa lai kha, bacha lai kha. Hwnkhe omo hai borok phegwi agwi tongmung sitra tong lai kha borok. Bahai kwbangma, chwng commentary rok pori khe a jaga nugwi mano je borok omo hai khe tamo sanai borok sak bomo hai obostha o borok saisi maliya commentary rok. Borok sak bomo hai je borok sak tamo sanai bukcha da wng tongkha na tamo wng tongkha borok samya amswk borok enjoy khlai lai kha. Amswk borok enjoy khlai lai kha. Amswk borok tongthok lai kha. Mwsa lai kha, borok mwsa lai kha. Omo hai khe nukjago ta, just commentary rogo omo hai. Hwnkhe phadi hwnkhe omono sa, especially je verse 1 bai verse 6 no twi thanglai ano. Hwnkhe ang Exodus o lamrimani omono introduce khlai gala khe chwng sai mano je omo Moses swimani. Omo chwng sai mano jehetu chwng tamo sana Bible quiz rok swrwnglai tonglaio, hwnkhe jotono Bible motamoti kaham khe porilai tonglaio. Main, abono main text o chwng tini omo hai khe je focus khlailai. Tabuk screen naidi, ani message ni title, tini ani message ni title simple khe rikha chwng Kaitorno de control khlai tong. Omono simple khe je chwng Kaitorno de control khlai tong. Naina khe o passage o naina khe o message ni title bai khapiya hai. Naina khe. Phiya ba jephru bo chwng abono kaham khe uansugo, kaham khe tamo sana ekhre khe naio. Aphuru khe yes, omono je nukjago je Israelites rok borok omo hai khe je Kaitorno control khlaina nai. Hingkhe phari nalaiano je o jaga verse 1 o naidi. Verse 1 o, o jaga o, verse 1 o borok tamo saka men hingkhe o jaga lama sonani bagwi mwtai, mane lama sonani tikhe je mwtai takna bagwi koimani bo. Aaron thani je borok omo hai khe koimani je, o, chwngno lama sona bagwi lead khlaina bagwi je mwtai tagwi rwdi. Hingkhe tabuk o jaga o je question phaio, hingkhe tangwi mwtai tagwi khulumnani muchungjak borok. Actually, main karon hingkhe aboni main reason behind je ukologo aboni pisono je borok mwtai tagwi khulumna muchungjakmani tamo main karon? Ar Kaitor se tongwi tongo. Kaitor se tongwi tongo. Borok saimano je Kaitor tongo hwnwi, Kaitor tongo hwnwi borok saimano. Borok jotono mane motamoti borok sawi manjak. Je even borok Kaitorni uanamasingcha samung rok nukjak. Borok Kaitor je tamo bomo hai khe borokno uanamasingcha tikhe omo hai khe je borokno phiyogwi tubukha Egypt hani. O borok kaham khe sai manjak, hai phano se borok mwtai tagwi khulumna muchungjak. Hingkhe abono main reason khe o jaga Kaitorno control khlaina nai. Belai khe tamo sanai omo bwkha dukhuni kok khe borok Kaitorno control khlaina nai. Tamoni bagwi khe mwtai rok wngkha, jephuru jekunu borok chwng mwtai takha khe, tabuk jemon jekunu dhormo phano mwtai rok, mwtai rok takha khe. A jaga o joto kisu abo chini thani se wngwi thango abo. Joto kisu, even chwng dhormo khlaina hindi, dhormo phano khlaidi, abo chini thani se wngwi thango. Jekunu dhormo khlaikha hingkhe abo borokni tamo sanai rule bai se cholo, je borok rok se omo hai khe je dhormoni rule rokno swnamo, je niyom rokno swnamo. Omo hai khe chwng twrwk twrwk salai hwno. O jaga o tamo hinmale Israel rok sakni muchungmano se Kaitorno khlai rwna muchungjago o jaga. Kaitorno control khlaina naio, khlainani naio borok. Hingkhe tei tamo hinmale borok sakni muchungma se, sakni muchungmani, sakni je naimani, abono se borok Kaitorno khlai rwnani muchungjago. Hingkhe aboni bagwi je Kaitor aswk borokni bagwi je khlaimani, aswk borok je aswk khlaimani, aswk je Jisu Kaitor je borokni bagwi khlaima rokno borok complain ma khlaimani. Jekunu Kaitor borokni bagwi kaham khlaikha hingkhe jekunu, mane jekunu Kaitorni bagwi, Kaitor borokni bagwi khlaikha hingkhe borok abono tei complain man khlaio, borok abono sasi chajakya borok. Kaitor je khlaimani borokni bagwi je aswk khlai tongma rokno borok mane kha phurya, satisfy wngya borok. Aboni bagwi tabuk o jaga swngjaknai question hwnkhe, chwng bono abo hai wngwi tongkha je Kaitorni je khlaima rokno, chini life o je Kaitor samung tangma rokno chwng tamo sanai, je chajakya, na khapijakya, na complain khlai tong. O jaga nugwi mano je chwng bwskang rogo chwng porikha hwnkhe, Israelites rok complain mangsi khlai, complain mang khlai. Oboni yagulo bo nai. Aswk complain, borokni complain amswk khe bango, borokni complain amswk khe bango borok. Mane Kaitor aswk khlaima rokno borok satisfy se wngjakya borok. Obo hai, aboni bagwi chwng bono omo hai je uansukjaknai hwnkhe chwng bono omo hai wngwi tongkha je Kaitorno chwng chini muchungtwi khlainani nai. Kaitorno amo, mane no abono je Kaitorno control khlainani naimani je. Kaitorno chini muchungtwi khlainani naimani. Mane jekunu jinis omo hai khe Kaitor, mane jekunu mane je chwng muchungmani. A muchungma rokno da chwng Kaitor khlai twi omo hai khe chwng tamo sanai muchungma rok tora tongkha. Abono twi chwng uansuklai. Je chwng kwbangmano tamo sanai Kaitor obo hai khlai di, abo hai khlai di, omo twi khlai di hinwi sama rok no tongkha. Abono tei chwng uansuklai. Ya tabuk next hwnkhe examples, tabuk jemon example chwng suri thani. Chwng suri thani, tamni hwnkhe chwng suri thani tamo hwnbale chwng Kaitorno, chwng suri thani, tamo sanai chini muchungtwi khlai rwna nai Kaitorno. Aboni bagwi chwng Kaitor thani chwng suri brum brum chini muchungmano share khlaio. Kaitor omo hai khlai jadi, amtwi khlai jadi, amtwi omo hai khlai di, omo hai khlai di. Mane, ya tamo sanai abo am khlai di hwnwi samani mang se chini. Abai. Chini muchungma rokno share, tamo sanai chini muchungma rokno Kaitor thani share khlaina nang, sana nang. Phiyaba obo ya je omo twi no khlai di. Mane omo hai no khlai di, omo se wngnani nangnai. Abo hai jinis chini thani kwrwi wngthai. Aboni bagwi chwng kwbangmano Kaitor khlaimarokno belai khe complain khlaio. Ang Kaitor je chini bagwi aswk khlai tongmani, je plan khlaimani, Kaitor chini bagwi bo je chwngno omo hai khe twi rwlwi twimarokno chwng belai khe complain khlaio, tamni omo hai wngnani nang, Kaitor tamni bagwi omo hai wngnani nang, ani jibono tamni bagwi omo hai wngnani nang. Chwng already chwng khnakha je thaichikni kahani. Chwng, means thaichikni simi ya chwng kha khlaio, daily omo hai khe share khlaijaknai je hymn writer rokni mungwi. Bongni life o kunu complain kwrwi nai borok. Bong life o dukhu mangse, dukhu mangse, bong life o je hymn writers, maximum je hymn writers, hymn swinai rok bong life o kunu complain kwrwi. Belai khe profound borok. Aboni bagwi no chwng Kaitor thani tam thanai je, jephru Kaitor je Israel rok complain khlaima hai chwng abo hai complain khlai tongo, abono twi chwng uansuknai. Kaitor chini bagwi khlaima rokno chwng satisfy wngjakya. Kwbangma jagano chwng satisfy wngjak. Israel rokno aswk je Kaitor Egypt hani phiyogwi tubukha. Hai phano se chwng nugwi mano je phuru twijlang ganao borok sok phaiye, Red Sea ganao borok sok phaiye lenglawi tongphai phuru. Borok aphuru khe nuhurkha hachalni simi bubagra Pharaoh tei sengkrakrok je phaimani. Aphuru nainai di borok. Aswk khe kenga khe, aswk khe kenga khe borok aswk khe complain khlai kha, tamni bagwi o jaga o chwngno tuna nang, chwng ha Egypt o tongmani abo swk kaham kamo, aro no thwimani chakamo, oro thwimani chakamo. Omo hai khe borok je complain khlai lai mani. Hwnkhe o jaga chwng nainai hai khe bo life o complain bai complain mangsi kupulung. Omono main reason borokni mwtai takmani je Kaitorno borok jini Aladdin hai khe nugo borok. Mane borok omo hai jini je Kaitorno borok bongni muchung twi khlai rwnani nai. Aboni bagwi se borok mwtai omo hai khe borok tago. Tamo khe mwtaino khe borokni muchung twi khlai mano. Mwtaini kuno rule and regulation kwrwi. Phiya ba Kaitor le raida tongo. Borokno already tamsa Kaitor raida rijak. Aboni mote borok thangnai nango. Aboni bagwi borok a raidani mote tongnani muchungjakya borok. Aboni bagwi borok omo hai khe Kaitorno je borok tamsa bongni muchung twi khe khlai mani. Hwnkhe chwng nugwi mano suri thani je best example, suri thani swrwngjaknai Luke chapter 22, verse 42 o naidi. Oro jaga Jisu Khristo je bo example bo bahai khe naidi, suri bo bahai khe Kaitor thani san, suri sana. Apha nwng muchung khe, Luke chapter 22 42. Apha nwng muchung khe o khuri no ani oroni no di. Nwng muchung kha hwnkhe, omo ani muchung ya, nini muchung twi no. O jaga o Israel rok je Israel rok borok khai tamo bongni muchung twi, abo Kaitorni muchung twi kwswrwi borok thani. Kaitorni muchungma kwswrwi khe pura completely pura kwmajak Kaitorni muchungma. Kwrwi sukha aro Kaitorni muchungma. Aro sakni muchungmani jesa khlai phano borok omo twi khlai. O jaga Jisu Khristo nainai je tamsa Apha nwng muchung khe ani khuri no ani oroni nor di, omo ani muchung twi ya. Omo nini muchung twi no wngthung, belai khe excellent, omo hai khe je example chwng nugwi mano Jisu Khristo ni thani. Aboni bagwi no o jaga swrwngjaknai omono je chwng jephru bo Kaitor ni thani suri san thung, jekunu susuk wngkha khe chini life o chwng Kaitor ni muchung twi tongnani, Kaitor ni muchung twi khlainani. Omono chwng belai khe chaitok lai. Taiya tabuk self will prayer mang, self will prayer mang, phiya God's will prayer khe kwrwi. Self will Christian living, phiya ba God's will Christian living kwrwi. Omo hai wngwi thango, omo hai tabukni generation. Mane sakni muchungmani surmani, phiya ba Kaitorni muchungmani aje surimung kwrwi. Je sakni muchungmani Christian jibon, phiya ba Kaitorni muchungmani a Christian jibon kwrwi kha. Tabukni generation o. Aboni bagwi no belai khe uansuk lainani chwng dorkar. Aboni bagwi Christian rok je phwrwngmani nukjago, tamni Christian rok phwrwngmani omo hai khe je borok phwrwng laimani, hwnkhe Christian rok Kaitorni thani chwng chini muchung twi phai mano, tei chwng muchung twi no Kaitorni aro thangwi mano. Kaitorni muchung twi no phai mano, Kaitorni aroni muchung twi bo thangwi mano. Tini kwbangma Christian rok tini Tripura haste o, especially Tiprasa ni kok no sai tongo, Tiprasa Christian ni kok no sai tongo je omo hai khe chwng tini phwrwngwi tongmani nugo. Hwnkhe tabuk o jaga nugwi mano je phola no control khlaina naio. Actually, thajina puilani number A ang pogwi thangkha, abono point to point swnamnani. Tamo khe ang tini phungo se prepare khlaimani ba kwbangma assignment tongmani bagwi ang soita assignment tabuk kwlaijak khlainani. Omo bai khe ang khlainai, aboni bagwino jora manliya, tini phungo se ang tiyar khlaimani. Aboni bagwi kisa misa her pher khlai. O jaga naidi, o jaga pholano control khlaina naio. Puila swkang nukha, Kaitorno control khlaina naio. Hingkhe tabuk, omo tabukni generation rogo naina je kwbangma no nugo je Phola Kwtharno control khlaina naimani. O belai khe common wngwi, mane tabuk belai khe wngwi tongkha tabuk jekunu jagao. Hingkhe tabuk naidi phiya elembago sao naikha. Phola bini muchungtwi si hino, bini muchungtwi si khlaio, John 3:8 o nai. Nokbar bini muchungtwi sibo, norok bini sari simi khnao, phiya biyangni phai, biyangni thang, abo norok sawi manya. Pholani achainarokbo abo hai. Of course, o text John, Johon je 3:8 ni o text omo wngkha born again ni kokno sai tongo, phiyaba o jagao main source, main source wngkha o jaga Phola Kwthar. Tamo sana nai hwnkhe o jagao je borok rok born again wngmani abo borokni muchungtwi ya. Borokni muchungtwi ya. Tamni bagwi abo Nicodemus no samani Jisu Khristo, abo nwng nini muchungtwi born again wngmaya. Abo borok muchungtwi born again wngmaya. Aswk kwtal achaimaya, phiyaba abo jephuru Phola muchungo bini satwi, bini muchungtwi, aphuru se born again wngmani. O jaga omono je sana naio je Phola Kwthar wngkha bini muchungtwi se khlaio. Phola Kwthar no kebo control khlaimaya, Phola Kwthar no kebo dagi manya, omo hai khlai, omo hai khlai, omo hai khlai. Phiyaba tabukni generation ni je Christian rok tabuk omo hai khe borok uansugo je chwng Phola Kwthar no control khlai mano hinwi, Phola Kwthar no chwng dagiwi mano hinwi, Phola Kwthar no chwng chini muchungtwi khe khlai mano hinwi tabuk generation tabuk nukjago. Aboni bagwi belai khe uanama singcha. Omo hai. Hingkhe tabuk naidi, chwng nugwi mano hingkhe pholani baptism rwnairok. Belai khe common omo pholani, borok tamchwnai pholano control khlainani muchungjago. Borok pholani baptism rok rwtrwngo, rwtrwngma rok nugo borokno je kwbangma jagano, even ang kwbangmano omo hai khe attend khlaikha. Omo khe borok buino ringo, buino ringya khe je borok pholani baptism nanani muchungnai norok phadi hinwi omo hai khe borokno pholani baptism nukmani, rwmani nugo. Mane borok omo hai khe je pholano omo hai khe borok control khlainani muchungjago, borok muchungtwi khe borok control khlainani muchungjago. Pholani baptism rok saimaya borok bahai khe ri, boma hai khe ri. Phiyaba Mathai ni 3:11 o sao chwng nalai nai de. Norok oro Johon samani je John baptisma rwnai je Johon samani je tamo samani. Norok sumsok yakar kha nai ang norokno twi bai baptisma rwnai. Oro Johon je samani je bo wngkha twi bai baptisma rwnai. Tamo khe ani slai ulo phainai bole norokno Phola Kwthar bai, Phola Kwthar tei hor bai se baptisma rwnai. Bo ani slai kwplai kuk, ang bini yaklap twinani suda se sukya. O jaga main hingkha John je baptisma rwnai Johon bo tamo sana nai hingkhe bo sak sakno confess khlaio, claim khlaio, bo gosio je tamo hwnmale ang twi bai simi se baptisma rwui mano. Twi bai simi se ani thani baptisma rwnani authority, bo khoroksa diyari, prophet, hai phano bini thani authority pha, mane tamo sana omo hai khe je bo chukmani wngkha twi bai simi se baptisma rwnani. Tei mungsa manya bo, tei mungsa kwrwi. Aboni bagwi bo tamo sa, tamo khe ani slai ulo phainai Jisu Khristo. Bo le norokno Phola Kwthar tei hor bai se baptisma rwnai. Bo obono claim khlaio je Phola Kwtharni baptisma rwui mannai wngkha Jisu Khristo simi se. Jisu Khristo simi se. Ang prophet mungsa manya. Omo hai khe. Phiyaba tini kwbangma nugui mano je borok sak sakno claim khlaio je ang Phola Kwtharni baptisma rw. Abo hai blasphemy. Tamo sanai, ang nukya kho abo hai blasphemy je. Tabukni present ni je abo blasphemy rok wngkha borok. Borok sak sakno uansukgo je borok Phola Kwthar baptisma rwi mano hinwi, phiyaba o jaga elembago le sao Jisu Khristo simi se tei kebo kwrwi, even prophets phano se borok rwi rwui manya je Phola Kwtharni bak. Tini omo hai aboni bagwi o jaga je nukjago je borok rok wngkha Phola Kwtharno control khlaina naiyo, Kaitorno control khlaiya, Kaitorno muchung twi khe tlangnani naiyo borok. Abo hai. Borok tabuk Israel rok o jaga je Israel rok borok Kaitorno Kaitor hai khe nukya. Kaitorno Kaitor hai khe nukya. Borok Kaitorno tangjak mwtai hai khe se nuk sio borok. Aboni bagwi borok tamo sa, verse 4 o, verse 4 o tamo sa, "Omorokno norokni mwtairok," hwnwi sao. "Omorokno norokni mwtairok, o Israel, omono norokno ha Ijip tikhlai tubu." Naidi, borok o mwtairokno se borokni takmani, a je yak bai, ako bai takmani. Abono se borok, a je Kaitor je borokno Ijip hani phiyogwi tubulaisa hinwi omo khe hwnlaimani o jaga. Naidi, bomo hai jora o sogwi khe borok. Chwng kwbangma no nugwi mano je Kaitor thajing saka genie hai khe nogo, super hero hai khe nogo, magician hai khe nogo. Chini bagwi Kaitor sabo? Chwng belai khe uansuknai. Jani ang Christian, ang khoroksa poito khlainani bagwi tabuk Kaitor sabo? Kwbang borokno Kaitorno different, different, podre pod lama twi khe nugo. Phiyaba ang poito khlainai je Jisuno poito khlainai je chini bagwi Kaitor le sabo, Kaitorno chwng bomo hai khe chwng nukthai. Abo chwng nalai. O jaga nai. Chwng Kaitorno Kaitor hinwi nuknairok, borok chini Apha. Kaitorno chini Apha hai khe se nukthai. Hai khe chwng wngkha bini bwsa. Naiya tabuk Galatiani, je Galatiani 4 ni 6. O jaga tamo sa, norok Kaitorni bwsarok se abono phunukna bagwi Kaitor bini Sajlani pholano chini bwkha bisingo rohorkha. Kaitorni Sajlani pholano, je bini Phola Kwtharno chini bwkha bisingo rohorkha. A phola, Apha, ani Apha. A phola ani Apha, Apha ani Apha. 7. Hakhe abo baino nwng tei seleng liya, nwng bwsa se wngsa bai. Bwswk excellent. Nwng bwsa se, hakhe nwng Kaitorni bwsa wngma bai, Kaitor bini bwsarokni bagwi khatwi tonmarok nono rw. O jagao naiye je omo hai khe Kaitorni je Jisu Khristoni bisingtwi khe bini pholani bisingtwi khe omo hai khe bwsa wngkha. Aboni bagwino chwng omo hai khe a phola chwngno tamo hwnwi sini rwkha hwnkhe Kaitorno Apha hwnna. Apha, ani Apha. Ani Apha hwnani omo hai khe chwng sawi mankha. Aboni bagwino o jaga je swrai swrai khe nugo je chwng Jisuno poito khlainairok, je Jisuno poito khlainairok se Kaitorno bomo hai khe nukthai, hwnkhe Kaitorno bomo hai khe nukthai, hwnkhe Apha hai khe se nukthai. A super hero dai, magician dai, tamsani genie dai, omo hai khe chwng nukthai kwrwi chwng Kaitorno. Hwnkhe tei tamsa je Romni 8 ni 15, 8:15. Kaitor norokno rwmani a phola, a kokno kok tini Paul repeat khlaio nai o jaga. Abo kokno kok je Romni, Romo repeat khlaio Galatia o bo. Hwnkhe Kaitor norok rwmani a phola norokno seleng swnamwi haino hai kirimao khiklaiya. Abo wngyawi phola norokno Kaitorni bwsa swnam. Kaitor, hakhe phola bai se Kaitorno Apha, ani Apha. Same phrase, same phrase tini o jaga nugwi mano je hinwi ringo. Hinwi ringwi mano. Apha hinwi ringwi mano. Omono je o jaga srai srai khe nugo je chwng chini Kaitor wngkha chini Apha, tamni bagwi hwnkhe bo chwngno bini bwsa hwnwi omo hai khe declare khlai rikha. Main khe abo je Jisu Khristoni bisingtwi khe Jisu boro sakao thwikha chini bagwi omo hai khe je thwi riwi akhoi bo sumsokno omo hai khe susawi je chwngno bini bwsa swnamkha. Aboni bagwi chwng tabuk bono chini Apha hai khe chwng nukthai. Aboni bagwi naiyo chwng jephru bo aboni bagwi chwng Jisu Khristoni thani phaimani. Chwng Jisu Khristoni thani je phaimani, Khristan wngmani, hai khe ba Khristan wngmani, aborokni main purpose tamo se belai khe swngthai chwng tini. Kaitor thani phaimani, Jisu thani phaimani, tamo chini naharmung. O Israelite rokni bongni naharmung to juda. Bongni borokni Kaitor thani phaimani, abo chwng tini bwskango salai. Jabo main hwnkhe tabuk chini chwng uansukthai de, chini main naharmung je chwng Kaitor thani phaimani. Chwng Khristan hwnwi, aborokni main purpose. Chwng tamono naharwi tini Khristan. Tamo naharwi chwng Kaitor thani phainai. Tini kwbangma no chwng nugwi mano, Jisu Khristo thani, Khristo mane baptism nalaimani Jisu Khristo thani phaiya khe phalaimani. Amo hai khe kwbangma no nugo. Even, tam sanai, tam sanai chwng tabok bosor brum brum, bisi brum brum census o nugwi mano je baptism, je omo mwswk baptism nakha, mwswk mothani phaikhe omo hai khe census o phai mwswk baptism nakha. Phiya ba aphuru kok. Tabok Tripura o seniya 4 point something hini. Omo khe ang khwnao seniya bwswk kubui. Tabok se 4 point something. Age bo 4 point no, tabok 4 point no. Omo hai. Phiya ba yang khai, tam sanai baptism ni numbers je omo hai khe delek. Gabang bagwi belai khe uansuknani je omorokno chwng je omo hai khe chwng uansuklainai. Chuknohao chwng kwbangma no uansugo je Khristan, tam sanai Jisu Khristan thani phaimani je omo hai khe Khristan wngmani chuknohao thangnani bagwi. Na ki abo hamyani, hamya hamnani bagwi ya, rang puisa khanani bagwi, gwnang khanani bagwi, hamchanani bagwi, mungsa dabi demand khlainani bagwi, tamni bagwi. Chwng belai khe uansuknai. Chwng tamni bagwi chwng tini Jisu Khristo ni thani phai, omo hai rok mannani bagwi, omo hai rokno naharwi khe phai. Omo belai khe chwng uansuknai. Hwnkhe oro je omono ang sanani muchungo je reason kaisa no je chwng Kaitorni thani phaimani. Chini reason kaisa no wngnani nangnai je chwng Kaitorni thani phaimani. O je sakani reason aborokno, aborok wngthai kwrwi. Chuknohao thangnani bagwi tini borok, tam sanai, je dhormo khlailaimani, borok sorgo thangnani bagwi. Hwnkhe omo hai chuknoha thangna bagwi simi Khristan wngmani abo belai khe tam sanai abo wngsukya. Abo tai hamya hamnani bagwi abo to nainani rang puisa manani bagwi kwbangma omo hai khe borok rokni reason tong mano je omo rokni bisingo mungsa se bongni dabi ni bagwi phano. Phiya ba kaisa no reason chini wngna nangnai, Kaitor ani Apha, ang bini bwsa, abo se wngkha. Kaitor ani Apha, ang bini bwsa. Kaitor ano bini bwsa hwnwi adopt khlaikha. Adopt khlaikha aboni bagwi no je Kaitor ani Apha wngkha. Aboni bagwi se tini omo hai khe je Jisu ni thani phai. Ang Kaitor bai tongmani omo reason, example naiyo tabuk. Ang naiyo je tabuk example, ang ani ma pha bai tongmani. Tamo reason actually, main tamo reason. Borok ki ano chario khani o. Hai khe bo borok je sanmani, ang je demand khlaimani, ang je borok thani naimani abono supungo. Borok daily rwo, ang rang san khe rang rwo, bike san khe bike rwo, mobile san khe mobile rwo. Abo hai rok je ang je naimani, ang je muchungmani, ang je muchungmani, aborok ani ma pha song supungo. Hwnwi khe ang Kaitor bai tongba. Main khe ang, means, ang, sorry, ang ani ma pha song bai tongba. Abo belai khe reason, abo na main reason ba, je ani ma pha song bai tong. Borok ano chario khani. Abo ya. Abo main reason je, abo ya, abo bagwi ang ma pha song bai tong khe. Main reason wngkha, borok ano soya ma pha song. Borok ano chari thung, chari ya thung. Borok ano je, borok ano khani thung, khani thung, borok je, ang je nangmani, hai khe ang je sanmani, ang je dabi khlaimani. Abo rw thung rwya thung, borok ani ma pha, ang borok bai no tong. Ang borok thani mungsa swk asaui tini ma pha song bai tongya. Phiya ba borok bo wngkha, borok wngkha ani soi ma pha. Ani soi ma pha, ani kubui ma pha, ani real, je real ma pha, truth ma pha, je true ma pha, aboni bagwi se je ang borok bai tongo. Abo haino je Kaitor thani je, Kaitor thani phaimani, Kaitor bai tongmani main reason tamo ba Kaitor ano rwthung rwya thung. Ang manthung, ani dabi puron wngthung ya thung, ani demand no Kaitor rwthung rwya thung, ani surimano Kaitor khwnathung khwnaya thung, ano Kaitor hamari rwthung rwya thung, ang hamsathung hamsaya thung, ang Kaitor bai no tongnai, tamni bagwi bo wngkha ani soi Kaitor, tai bo hai soi Kaitor kwrwi. Bo hai soi kubui Kaitor tai kwrwi, aboni bagwi se ang tini bo bai tongo. Aro abono karwi tei mungsa swk, mane abono karwi tei mungsa swkni bagwi ang tini Kaitor bai tongya. Teisa omono ang je repeat khlainani muchungo je hymns writers. Hymns writer rokni borokni je omo hai khe je chwng daily no khlai tong, khnaui tong. Tabuk Fanny Crosby, phaising je chwng khna laikha. Fanny Crosby. Bini thani complain kwrwi. Bo Kaitor bai tongmani naidi, bo manthung manya thung. Kaitor no bo omo hai khe lobo. Bo kana, bo nukya. Bihik bwsai no kana, bihik bwsai no kana, borok kapo ta. Chwng khna lai. Hai phano se borok naidi. Kaitor bai. Tamni bagwi khe ang mokol nukthung nukya thung, bono main hwnkhe tamo hwnle ang mokol nukthung nukya thung, ang masa thung masa ya thung, bo wngkha soi Kaitor, bo hai Kaitor kwrwi. Abo se. Hwnkhe o Israelites rok khai abo hai khe borok uansukya borok. Kaitor no Kaitor hinya borok. Kaitor no sini aphuru, omo hai khe apha, omo hai khe nukya borok. Aboni bagwi chwng uansuk nai chwng tini Kaitor bai tongmani, Kaitor thani phaimani, tamo chini main reason. Hwnkhe tabuk chwng je salaimani, abo hai Tripura hasteni Christian backslide mani reason nainai. Tripura Christian backslide mani reason. Hache ang je samani je Christian ni je population aswk aswk mani karon backslide mani. Baptism nanai amswkno bango, baptism nanai amswkno bango, backslide amswkno bango. Backslide bo amswkno bango, baptism nanai bo amswkno bango. Abo khe Tripura hasteo Christian population growth. Kwbang borok Christian o phaimani, bongni uddesho dal bidal tongo kwbang. Kaitor thani, Kaitor thani borok phaiya. Phiyaba mungsa naharwi se borok phaiya. Example, ani church, chini kamio nainai hwnkhe, chini je omo khe Boiragi kamio 80 to 90% Baptist ba. Je nahar bai khe 80 to 90% baptism naharjak, phiyaba church o regular je wngnai rok khe only matro 40%, 40% bariya. Tamni bagwi backslide. Belai khe dukhuni kok aborok no uansuknai. Borok puila Christian o kwbangma no je observation o je experience ni mote hwnkhe borok Christian o je borok tamsinai ha phaimani karon khe borok sasuk borok twi phaio. Kaitor no Kaitor hinwi phaiya. Abo saimano, abo kaham khe Kaitor no Kaitor hinwi phaimani nukya, phiyaba tamo hwnle borok sasuk naharmung tongo. Ya, abono khe abo bagwi backslide ma. Borok tongthok chathok no naharwi bisi bagwi tongthok chathok no naharwi abo bagwi tamo sana bisi bagwi program rok, Christmas rok hwnkhe borok baptism naharmani nukjago. Hwnkhe jephuru bo Christmas hohom dodom paikha hwnkhe Christmas 1 tarik ni simi yang New Year ni 2 tarik jora borokno church o regular nuknai, aboni yagulo hwnkhe church o tei phainai nukya tini kwbangma. Abo hai ang kisa kok kwrak sao do, kisa kok kwrak sao do, kisa soidi. Hwnkhe o Christmas Carol ni program ni New Year salo swi rok aborokno naharwi phano tini phainai tongo. Aborok tamo khe tongthok sathok, belai khe tongthok tongthok hom dodom carol, omo hai khe chalaio nwnglai hinwi aborokno phano naharwi tini kwbangma borok phaimano. Aboni bagwi aborok paikha khe again jaga ni borok thangpai. Mungsa swk manani baksa khe mung demand khlainani bagwi. Omo hai khe jephuru bo borok tamo sana Christian no phaiya khe borokni sanmani mote puron wngya khe borok next thangpai again jaga. Again jaga. Borokni muchung tei wngjakya khe borok naima tei wngjakya khe borok next thangpaio again jaga no kiphilwi borok thangwi paio borok. Kisa misa Christian o phai aphai kisa misa tekto sak soi manliya khe borok again jaga no borok thangpaio. Aboni bagwi o Israel rok, o Israel rok nai, borok nangphuru simi, biyar wngphuru simi, sak hamya wngphuru simi se borok Kaitor no muitu khlai. Healings, miracles rok phunukjak phuru simi se Kaitor no Kaitor hai khe nugo borok. Tai kubun dino hwnkhe borok sak se nangya Kaitor no. Aboni bagwi belai khe dukhuni kok khe omo tabuk verse 1 ni conclusion. Omono je swngnani muchungo je chwng sak sakno chwng swnglai je chwng tamo je Kaitorno de control khlai tong. Kaitorno de control khlai tong. Kaitorno de chwng chini muchung twi khlai rwnani je omo hai khe chwng saitok lai. Omono chwng uansuknai nango. Tini kwbangma dal bodol lama twi phano chwng Kaitorno control khlainani attempt khlai khna. Hai khe ba attempt de khlai kha chwng. Omo chwng uansuknai kwbang lama chwng Kaitorno chini muchung twi khlaina bagwi chaitogwi phano man khna chwng. Uansukthai, uansuknani nango. Pari chwng uansuk laiano je abono twi je chwng Kaitorno de chwng chini muchungtwi khlai rwnani nai. Next hwnkhe tabuk thanglaino. O jaga o verse 6 naiya tamsa, chalaikha, nwnglaikha, tei mwsalaikha. Verse 6 ni je paithago, je verse 6 ni paithago tamsa naidi. Borok, okay, ang verse 6 ni teisa porinai. Teini phungo aidrobo borok sogwi yapharlaikha. Tei kwthamung yapharmungrok tubulaikha tei lukurok khe chanani achuklaikha. Lukurok khe chanani achuklaikha. Tei nwnglaikha, tei mwsana bachana. Chalaikha, nwnglaikha, mwsalaikha. Omo bo kaisa reason, omo bo reason je borok mwtai tangkha. Tamni hwnkhe chanani nwngnani. Abo hai, omo kaisa main reason je mwtai pujinai rok bo, mwtai rwnai rok ni intention naiyani bono bo omo hai no chalaiyani entertain khlai. Chwng nugwi mano jekunu mwtai hinwi, jekunu mwtai hinwi je omo hai khe kailaimani, rwlaimani, baroklaimani, tamni bagwi ba entertainment. Aro chalainani, nwnglainani main focus abo se. Abo kwrwi hwnkhe borok ya. Abo haino bagwi Israel rok Kaitorno control khlai nai. Omo hai khe borok control khlai. Omo hai rok borok thani tam sanai. Borok omo hai rokno achieve khlainani muchungo. Aboni bagwi borok Kaitorno control khlainani nai. Borok tamo hwnkhe omo hai khe mwtai tangkhe borokni isab twi khe borok khlai mansukha. Aboni bagwi borok belai khe tongthoklaijak. Abo mwtai tangwi akhe borok isab twi borokni muchung twi borok tamo nai. Abo khlai mansukha borok omo. Aboni bagwi belai khe dukhuni kok. Omo hai khe se borok ni livelihood swnamwi twlangna nai borok. Borok jibon japon omo hai khe borok swnamwi twlangna nai. Borok Kaitorni raida rokno sak nangya. Borok omono slai swkang waitham three times gosijak. Tei swmai bo tangjak borok. Je Kaitorni kokno khnaui tongnai. Chwng rwmani lam rwmani 98, 24, 3 tei 7 waitham borok omo hai khe swmai tangjak gosijak je Kaitor chwng nini kokno khnanai, Kaitorni kokno khnanai hinwi. Kaitorni muchung twi khe tongnai, bini raida hai khe tongnai. Hai phano se borok naiya. Omo hai khe borok khnanani muchungjakya je. Khuk bai simi omo hai khe borok salaikha. Oro borok entertain khlailaikha. O jaga mainly khe tamo hwnmale nukjakmani khe entertain khlailaimani. Oro entertainment mang se kuplung wngwi thangsi borok thani. Je borok omo hai entertain khlainani bagwi Kaitorni raida kerongno tongnani muchungjakya. Borok omo hai khe je entertain khlainani bagwi se borok Kaitorni kerongno tongnani muchungjakya borok. Tamni hwnba abo hai rok Kaitorni raidao kwrwi, Kaitorni against o entertainment wngkha, abo Kaitorni against o, aboni bagwino borok je omo hai khe borok mwtai pujina bagwi borok decision nalaikha. Tamni bagwi khe entertainment khlaina bagwi. Chwng nugwi mano Jakob bijapni 4:4. O tongmung sitra rok swngcharni borok rok tongtwi tongmani abo Kaitor bai kena ari wngma se kwlai. O entertainment wngkha abo Kaitorni kena ari, tamni bagwi hwnkhe oro wngkha swngcharni se khlai. Kaitorni oroni khlaimani ya. Omo biblical ya, omo Bible ni khe phaimani ya. Norok saui manya da, swngcharni borok rok tongtwi tongnai borok bo Kaitorni, mai Kaitor bai kena ari wngma kwlai. Borok wngkha Kaitor bai kena ari wngkha. Mwtai pujikha, mwtai puji takha, mwtai tagwi akhwi mwtai pujikha. Borokno sajak norok mungsaswk bosong khe omo hai khe ba tagwi akhwi norok tak khulum. Phiya ba borok khulum laikha. Tei aboni bisingo borok entertainment khlai laikha. Kaitorni against borok. Abo hai khe, hingkhe tabuk next o, hingkhe chwng kwbangma paina naikha. Chwng kwbangma no uansugo je phekjakna manwi rok, hai khe ba tongmung sitra je tongmani. Borok butharma rok, sikok chatango. Abo hai rok simi se sumsok. Kebo kubui kok sanani thang khai je Kaitorni kok hwnwi, mane Kaitorni every single words je bukhukni kok ongkhormani je a kokno khnaya wngmani sumsok. Abo se main khe sumsok abo. Aboni bisingo je Kaitor sakha norok omo hai khe ta swngcharni tongthai ta tongdi hinwi je samani, phiya ba tini Khristian rok entertainment omo hai mang se kublai Khristian no entertainment bo Kaitorni ari. Chwng sai manya je Khristo. Mane je chwng Khristo o tongnai rok Je chwng entertainment khlai mano hwnwi chwng sawi manya. Abo chwng sawi se manya chwng. Je Khristian rok je chwng entertainment khlai mano hwnwi swngcharni je borok rok tongma hai se, tongwi mano hwnwi abo hai sai se manya. Entertainment wngkha swngcharni tongmung se. Borok tongtwi ta tongdi hwnwi, Second Corinthians 6:14 o je samani je poito kwrwi rok bai jual thansa tangdi. Hamya bai kaham khe kwthaui mannai, means bahai khe kwthaui mannai. Mwnakma bai pohor bahai khe thansa khe tongwi mannai, omo hai khe je samani Paul. Chwng nugwi mano je Durga Puja o mwsalaima hai Khristian o mwsalaimani mungsa pherlaimung kwrwi. Yes. Naina de observe khlaina. Durga Puja o mwsalaima hai Khristian o mwsalaimani mungsa pherlaimung kwrwi. Ang swkang mwsana ang kisa kok kwrak sao. Ma sao tamni bagwi hwnkhe, tamo sanai omo hai rokno compromise khlaina muchungya ba. Aboni bagwi no ma sao. Naina de tabuk bomo hai khe je pherlaimung kwrwi khe borok bo sound system, speaker rok omo hai khe tamjaknai manwi tamwi mwsanai. Khristian rok bo abo haino sound system ni speaker rok tamwi mwsanai. Omo hai tamwi mwsamani bai Kaitor lobjakma hai khe tamwi se mwsanai. Tamoni hwnkhe ano Khristian rok bo omo hai khe tamwi no, omo hai khe borok puja ni bagwi khe borok mwtai rok bagwi mwsanai. Chwng bo omo haino tamwi mwsalaimani je tabukni generation o nukjago. Tabuk jorao, jora rogo Kerala o borok rok Kaitorno lobnai kwrwi. Kerala o borok rok Kaitorno lobnai kwrwi. Phiyaba sound system, speaker tamjaknai rok se Kaitorno lob laimani nuksio. Borok rok lob laiya, sound system rok se Kaitorno lob laisio. Tamni bagwi khe tabukni Kerala rogo sound system tamwi aphai mwsalaimani nugo. Phiyaba Kaitorno lob laima nukliya, Kaitorno mwsabwi aphai Kerala o lob laima nukliya ta. Sound system rok se lob laisio. Bwswk bomo hai. Tamni bagwi hwnkhe chwng wngkha entertainment no belai khe hamjakmani bagwi chwng omo hai jagao chwng sokphai. Chwng chini church o swngcharni tongmungno adopt khlai laikha. Omorokno je spiritual o tongnai simi se bujio je chini mothorok. Mane tamsa je chini mothorok tamo tong, tamo tongma khe aborokno je spiritual borok simi se kaham khe bujinai. Paul Rom songno swi phunukmani o swngcharni tongmung chamung bai ta tongdi. Tamo khe Kaitorno norokni bwkha kwtal khlai rwui tongmung kwtal tongmung. Chwng tongmung kwtal khe tongnani nango, phiyaba a tongmung kwcham. A tongmung kwchamno chwng continue khlai tongo, adopt khlai tongo. Chwng uansugo je tongmung kwcham khibimani wngkha, tamo phalai nungmani, chamani, sexual immorality. Abo hai rokno simi je kok tatal samani, hamya samarok, omo hai simino chwng uansugo. Phiyaba kwbangma no tongo, chwng tabukbo continue khlai tongo chini tongmung kwcham. Aboni bagwi chwng uansukthai, chwng uansukthai je aborokno tabuk generation chwng Kaitorni bagwi tamo nai. Naidi, tabuk generation omo hai wng thangkha, chwng Kaitorni bagwi tamo nai, abo se, abo se phiyaba, mane abono se chaitok lai, phiya chini bagwi Kaitor tamo nai abo. Chini bagwi Kaitor tamo nai, abono borok rok uansuk lai liya. Phiyaba tamo mane borok tamo chaitok lai khe, chwng Kaitorni bagwi tamo nai. Chwng Kaitorni bagwi tamo nai se, abo se borok rok him lai se. Abo hai je tamsani position o lama twi se him lai se. Phiyaba chini bagwi Kaitor tamo nai, borok rok abono naitok lai liya. Uansuk lai. Chini motha rok belai kirima singsa Jisu, singsa o Jisu motha no twi samani tongo je Mathaio. Je Mathaio samani tongo je tamo hwnai, tamo sakha nai. Jisu jephru bo noktharo habwi, Jerusalem je noktharo habwi aroni phalnai rokno, painai rokno, phalnai rokno bebak no rwkhlai rwbaikha. Bo omo hai khe nuk phaikha je mothao je borok rok je phallai palai tongmani, je mothao omo hai wngwi thangkha. Bo rang swlainai rokni tei table bai pharok phalnai rokni tool rokno philwi rwbaikha. 13, main khe tabuk 13 o Jisu Khristo tamo saknai. Belai khe uansukjaknai kok. Hakhe borokno hai hwnwi sakha. Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Ani nok suri sanjaknai nok hwnjaknai. Ani nok wngkha suri sanjaknai nok hwnjaknai," hwnwi Kaitor samani o kok elembago swijak tongo. Yang norok le omono dakait kothok se khlai sio. Norokni nok, norokni, means Kaitorni nokthar wngkha surijaknai. Kaitorni nokthar wngkha surijaknai. Lobjaknai se entertainment ni nok ya. Entertainment ni nok ya. Kaitor nok wngkha nok aro Jisu Khristo se samani, ani nok surijaknai nok hwnjaknai sao. Phiya ba chini church entertainment nok, entertainment nok wngwi thangkha. Omo hai abo bagwi belai khe dukhoni kok chwng uansukna important kok. Chwng Khristian rok party khlaiya, party khlaiya, chwng Khristian rok party khlaiya, phiya ba fellowship se khlaiya. Chwng Khristian rok party khlaiya, chwng Khristian rok fellowship se khlaiya. Aboni bagwi chwng fellowship se important hinani nangnai. Entertainment, party abo hai rok. Chini fellowship o Jisu tongo, Mathai 18:20 o Jisu Khristo tamo sa. Norok khoroksa khoroknwi khoroktham hai khe nang je mano norok kuthum lai thani aro ang tongo, Jisu Khristo sa. Aro Kaitor tongo, Jisu sa. Tamo khe Jisu Khristo wngkha chini fellowship. Aboni bagwi chwng Khristian wngkha fellowship se khlaio, party ya, entertainment ya. Naidi tabuk panda kotor rogo thangkha khe chwng nukgano observe khlainani ya, kwbangma no observe khlainani ya, je Khristian rok speaker rok kok saphuru khe muktwi phailai. Tai baksa hwnkhe phatar rogo omo hai khe berai laijak, baksa bwrwi sikla rok, chwla sikla rok ma laijak. Omo hai speaker kok sai tongkha. Phiya ba jephuru cultural program o, cultural program ni session phaio, aphuru khe borok rok phaibaio. Jaga se chakya aphuru khe, je pandani mothani jaga se chakya aphuru khe omo hai wngwi thango. Tamni bagwi khe borok wngkha Khristian wngkha entertainment no belai khe hamjakbaikha, belai khe hamjakbaikha. Aboni yoknani belai khe nangkha chini Khristian rok. Aboni bagwi tini o jaga tongnai rok chini thani, tongmano chini thani church ni bagwi, mothani bagwi barja tongnai. Je mansa uansuk laiya, phwrwng laiya. The next, painani naikha, painani naikha. Aboni bagwi chwng Israel rok hai wngthai kwrwi. Means wngya twi khe je entertainment rokno mwthang laiya, sakni tei motha rok Khristian ni discipline narwk laiya. Chini motha rogo omo hai mwthang lai entertainment rok ba. Sunday school ni cherai rokni bagwi se bwlai, entertainment rok Sunday school cherai rokni bagwi se. Abo twi chawi tongnai rokni bagwi se bwlai entertainment. Paul samani je chwng First Corinthians 3:1 to 3 o je chwng tabuk bo abo twi se chanani nango. Norokno tabuk twi se ma charwi granai, sao chini Paul je sao je. Tamni bagwi khe norok bekreng, hai khe bo bahan, tam sanai chamung kwrak norok wari manya. Belai khe tam omo hai. Tabuk se chwng je abo twi sanai hai khe chwng tei omo hai khe tonglai tongo. Aboni bagwi sakha, aboni bagwi je o entertainment rok ba Sunday school cherai rokni bagwi se. Chwng mature Christian rokni bagwi. Chwng mature Christian rokni bagwi. Aboni bagwi Kaitorno yachakmani tongthok sathok tongna bagwi ya, phiya ba Kaitorni bwsa Jisuno se chwng imitate khlainani nango. Jisu Khristono se chwng imitate khlainani nango. Chini intention uansukmani Kaitorno tei bini kok khnanani se wngnani nangnai. Chwng sak sakno swngwi naikhe ang Kaitorni bagwi tamo khlaiman? Ang Kaitorni bagwi tamo khlaiman? Ang je manmani muchungmani khlaimano he. Abo ya. Ang je Kaitorni bagwi tamo khlaiman, ang je manmani muchungmani khlaiman, abo ya. Abo hai, tamo sanai, abo hai uansukya bai. Je ang Kaitor, means ani bagwi Kaitor omo hai khlaimano je bo naimani muchungmani se. Oro kisa bo thaka je. Mane tamo sanai ang Kaitor ni bagwi omo khlaimano je bo naimani se, abo se mane. Ang je Kaitorni bagwi tamo khlaimani khe, je Kaitorni bagwi khlaimano je bo naimani muchungmani. Kaitor ani bagwi je tamo nai, abono se ang Kaitorni bagwi tamo nai abo ya. Ang Kaitorni bagwi tamo khlaiman abo ya. Phiya ba Kai, mane tamo sanai, Kaitor ani bagwi tamo khlai di hin, tamo khlaina nai, abono se ang khlainani bagwi ma chaitoknai. Abo se kha khlaiya norok omono buji kha. IOL paikha chini je omo hai khe. Je abar bagwi no, je chwng tini uansuk laiya na. Abar bagwi chwng tini uansuk laiya na je chwng Israelites hai, borok hai wngya tei khe. Tamo sanai, nugwi mano je Israelites rok, Israel borok sob somoi ni borok complain mang simo. Kaitorno control khlainani, muchung twi khe khlainani, ang bar bar repeat khlainani muchungo o kokno je borok wngkha control khlainani. Aboni bagwi no chwng omo haino uansuk laina je chwng control da khlai tong, ang teisa just summarize khe repeat khlainai je chwng uansuk laina chwng ki Kaitorno de chini muchungtwi khlaina nai tongna. Chwng de Kaitorni muchungtwi khe khlai, mane tamo sanai khlaijakya, tamo sanai chaitogo. Aboni bagwino je norokno belai khe hambai ma rwo, je norok omo hai khe kwdwkma, at least ang bo nakha, kha khlaio 40, 45 minutes rok omo hai khe naharkha. Aboni bagwi norokno belai khe hambai. Ang je aswk share khlaimani ano twi chwng uansuk laina, omo hai khe je poito khlaio je norok srai srai kheno je ang share khlaimano buji khlai hinwi, muchung khe tamo bujiya rok kwrwi ya hinwi. Hwnkhe ang explain to aswk khlainani rwngya, haiphano je mani tamo sanai khlaima rokno je norok buji bai kheno. Aboni bagwi belai khe hambai, Kaitorno belai khe hambai, omo hai khe je pai mankha, hwnkhe tabuk twiphangno teisa o jorano yapharwi rwjak, hambai. Hambai, Darono. Bo tini o chwng bai baksa oro chwng Kaitorni kok tubui phaimani bagwi Darono belai no hambai ma rwo. Tei bo tini chwngno strong message rwkha, amo theme wngkha chwng Kaitorno de control khlai tong. Phaidi chwng jotono, like, individually chwng sak sakno question khaiyano je chwng o jagao o position o da chwng kwlai tong, chwng Kaitorno da bandiwi tong, phaidi chwng uansukano. Haino hai hambai Darano, kha khlaio bwskango bo chwng nono chini o pandao manano hwnwi. Kaitor nono tei nini family no tei nini future no hamari khaitwng. Aswkno, tabuk ang koinai Da Mark no announcement ni bagwi. Naija tong. Khanao, khanao. Announcement hwnkhe omo haino chwng bwskangni salrogo chwng sal swlainani hinwi uansugwi tongo. Agi Tuesday o khlaimani, chwng Thursday o phano khlaijaknani obo hai thangwi tongo. Hwnkhe puilano jorao ang hambai rwphiro Takhuk Jacob no, bo chini koimung no yachagwi chini o panda o phai chwngno Kaitorni kok khwnarwmani bagwi. Tei bwskango chini o program hai kheno chwng choli lai thangnani bagwi chaitok laiano, tei chwng chini takhuk rokno chini o link rok share khlai laiano, omoni bisingtwi Kaitorni kok borok rok swrwngwi manthun. Tei omo YouTube rogo bo rwjago, o YouTube bo share khlai mano, live manjagwi manya phano kwbangma viewers tongo chwng nukha. Hwnkhe quiz rogo bo participate kaham khe khlai lai, chwng elembak swrwng lai thani o, omo bo chuba o, aro rogo bo participate khlai lai ano. Hwnkhe bwskangni sal rogo norokni jotoni no surimung chubamung nango chwng o pholani manna no. Kubui kubui no chini phola ransajago, abo hasing panthoro mungsa machaya manang yang tongphuru, a Kaitor manna rwui ok supungwi tonma hai. Abo hai kheno chwng bwskang sal rogo o panda no continue khlainani bagwi chwng jotono mono chaitok laiano. Kisa kebengmung phaisa paikha ano bo call khlai rwi rwi ang nakar sidi. Hwnkhe mo hai twiphang jikno yapharwi rwo. Hambai, phaidi hinkhe tabuk Closing prayer panda painani swkang haino hai ang da Khakchangno jora rwo. Closing hymn ni bagwi. Phaidi chwng o rwchapmung nono one stanza tei one chorus chwng rwchabwi nai, chwng pailainai. Tini chwng je rwchapmani, je bachwi chwngno je rwchabwi khna rwkha, bini story rok bo saka. Phaidi omono no chwng second stanza chwng rwchap lain. Bebak rwbai di nwng Kaitorno, chukhani tongthok le nwng mananw. Bo chukhani borok le rwnai nono. Kaitor hamjakma khani kokno. Ani kothoma ani samung rwchabano chwng Jisuni mung. Ani kothoma ani samung rwchabano chwng Jisuni mung. Hambai, haino hai o jorano twiphangjwkno yapharo. Phaidi hinkhe tabuk ang paithak surimung eba khe closing prayer ni bagwi tini Hello. Khwna khwna, hello. Audible no. Oh, kisa khorang tamsanai anthani o jaga, tamsanai anthani phailiya kisa kwchama hai. Ano sakha na bwle na? Hello. Okay. Hwnkhe paithakni bagwi chwng suri lainai phaidi khe. Je jaga tongnai, means je jaga tongbo phaidi khe chwng Kaitor thani suri lainai tei norok ani logi logi omo hai khe suri di. Hwnkhe bwkha bisingo omono suri di je tini tamo swrwngmani mankha, swrwngmani manwi tini bomo hai khe je Kaitor kok sakha, bomo hai khe uansukmung rok phaikha. Abono tei Kaitor thani yaphar di, chwng jotono yaphar laina, phaidi hwnkhe suri laina. Chukhani mai gwnang Kaitor nono chwng belai belai khe hambai maro, tamni bagwi hwnkhe nwng chwngno omo hai je tabuk paithakni jorao tubukha Kaitor. Chwng tini omo hai khe tongthok laikha. Chwng tini tongthok lai Kaitor Apha je omo hai khe chwng nini kokthai rok swrwng laikha, kwbangma no swrwng laikha, hymns rok ni twi swrwng laikha, rwchapmung rwchap laikha Kaitor Apha, quiz rok omo hai khe khlai laikha. Aboni bagwi nono belai belai khe hambai maro Subrai Apha. Chini tongthokmani Kaitor Apha physical ya Subrai Apha, phola o se Kaitor Apha. Bwkha o mind, intellectual, phola o se omo hai khe nwng chwngno tongthokma rwo, physical ya Subrai o Apha. Aboni bagwi nono belai khe hambai Kaitor Apha, o je khakchangma rok, je tongthokma rok, permanent ni bagwi hinwi chwng omo hai khe poito khlai o Subrai. Tini omo hai khe nwng chwngno chubakha Kaitor Apha, tabuk paithak jorao omo hai khe chwng tabuk painani thang tongo Subrai Apha. Subrai Kaitor, joma khe nini thani surio je chwng nono pogwi thangya tei khe chwng sal brum brum no nini bagwi bwkha ui ui khe je khapang swrangwi tongthogwi tongma tei khe jesa biyalo phano wngthung, jesa any moment tongthok phano, tongthokya phano, biyalo phano wngthung, means jesa jora phano Kaitor Apha chwng nono pogwi thangya tei khe. Tamni bagwi hwnkhe nwng kha chini Apha, chwng nini bwsa, omono chini close relationship. Omono chini close relationship. Kaitor nono belai khe hambai, belai khe hambai Subrai. Tei belai khe hambai, omo hai khe chwng panda paima kha, chwng tabuk panda pai, omo hai khe chwng tei kubuni sak sakni je samung tongmarokno chwng khlainani. Kaitor Apha nwng tongjadi Apha. Omo hai khe je sal brum brum nwng chwngno sal kwtal, omo hai khe je uansukmung kwtal, sal kwtal rima hai khe uansukmung kwtal rwi tong. Hambai tini oro tongnai attend khlainai rokno bongni jibonni bagwi hambai. Nwng borokno hamari khlai di rwsi. Bebakni bagwi hambai. Kaham Jisu bai suru. Amen. Bai, panda oro no mwthangjakha. Hor kaham jotono. Hor kaham, hor kaham. Hor kaham. Hor kaham. Kaham. Borok thangsa wngna. Borok jotono khorang yachak lai thio. Thangrika. Hor kaham hai khe, session no end khailai sinai meeting no. Doa ko hai khe end khai sinai.